Math. Be ti'n neud? Darllen yn dawel. Wel, roi'r llyfr lawr a cer ar y we. OK, dal y lein. Hello. Math, fi methu cael Radio Cymru ar y radio. Lle ti? Wy'n y studio. O trefa ti fas. Rai, fi'n ôl. OK, roi bbc.co.uk/Eisteddfod mewn. Lle ffwrdd ti'n ôl? Hello. Dyw e dal ddim yn gweithio. Cer am yr uchel y sydi. Mi trefa aerial gwell. Ma, dwi dal methu cael e. Wel, dal ati fydd y werth e.